And we have seen the third ration. Thank you, Fiji government, for supporting us in this COVID-19 pandemic. Io, sa vakavinavinaka vakalevu na veivuke dredre oqo. Qai vo ga keimami me keimami vakamuria vinaka na lawa, e. E rawa ni totolo ni lesu tale cakacaka, e. Lesu tale na ka keimami dau vakacakava tu, e.